Hello les gars, bienvenue à tous dans cette nouvelle vidéo. Aujourd'hui on va classer les brawlers dans une tier list. N'hésitez pas à mettre un max de commentaires pour aller mettre vos brawlers, les gars, les brawlers que vous préférez dans la méta, et je réagirai. Dites-moi ce que vous en pensez. Donc en top 3 on a Edgar. Edgar ultra brawler fort de ouf. Ensuite top 2, vraiment top 2 de ouf, c'est Fang. Vraiment chaud de ouf. Et vraiment dernier, Edgar, vraiment un bijou.